Halo guys, selamat datang di channel taskiya Faiz. Kita akan lihat burung yang mahal dan bagus. Oke, lihat. Kalau ini namanya burung santine, teman-teman. Kalau ini jenis lahore. Kalau ini burung lokal, teman-teman. Guys, yang satunya. Ayo lihat lagi guys yang satunya. Banyak teman-teman burungnya. Yang ini jenis jakopin. Coba kita hitung ya. 1, 2. Banyak banget teman-teman. Ini hampir 50-an. Kalau ini namanya burung fantel, teman-teman, karena ekornya seperti kipas. Kalau sebelahnya burung gelembung. Kalau saya ngomong karena dadanya besar. Lihat teman-teman, dadanya bisa jijik gitu ya, seperti kayak berdiri. Bagus ya. Jadi pengen punya, tapi ya gitu teman-teman, harganya mahal. Ada yang gondok teman-teman, besar banget ya.
Ini kepalanya sampai gak kelihatan teman-teman, ketutup bulunya, jadi pengen pegang, lucu banget. Ini banyak teman-teman. Kalau dikasih makan, ini turun semua. Kalian nggak kepengen kesini? Lucu-lucu loh teman-teman. Ini habis berapa kilo teman-teman? Sejarah burungnya banyak banget. Coba tebak ini habisnya berapa kilo? Kalau kalian benar, berarti kalian pintar. Banyak teman-teman burungnya. Kapan-kapan kita tanya-tanya langsung ke pemilik burungnya. Penasaran kan teman-teman siapa yang punya? Kita kalau ke sana tanya-tanya langsung. Jangan lupa bahagia. Dadah.